Hag zoken omp da desket galleg buan kar ar blijadur oa ar mestrskol am doa hag a yoa ijinet-kenañ. Hag evel-just tri bloaz, pevar bloaz on bet a-raok ar bloavezh 32 er skolaj, er skol ar frered hag on bet ar sertifikad, dek bloaz oan. Hag on da bet ar sertifikad. Hag an hini diwezhañ oa kar goude omp deus gwelet ar Boched ec'h en em gaout hag evel-just n'oa ket ken n'oa ket ken ar sertifikad, n'oa ket ken ar bodadegoù a yoa miret ouzhomp setu ha goude on bet aet neuze da goude 'meus graet ar festival peus kanet bloaz ha goude on aet da skolaj Katell hag on aet betek an eil klas hag eno 'z goulennet diganin petra 'ma soñj da ober kwa. Hag em boa lavaret me em bije bet plijadur e vezañ avokad. Bon, daoust da se n'out ket chomet er skol. Nann. Met traoù, kalz a draoù 'peus desket er skol memes tra. Oh ya. Hag, hag un dra a zo bet plijet dit a-viskoazh goude-se eo al levrioù. Ah ya. Lenn kalz a rez ha 'peus graet a-viskoazh. Ya, da lavaret eo ne selaouen ket kalz ar pezh a lavare ar vistri. Setu e vezen bep yaou ha bep sul e vezen dalc'het e pinijenn. Me a yoa Xavier Grall hag Jacques Julien. A zo bet eskob goude. Archeskob memes. Ya. Hag a yoa tri fribon oamp kenañ. Setu e pakemp da gomañs pemp linenn warn-ugent da zeskiñ. Pan ma veze ret e pourmen. Pemp linenn warn-ugent, lennet ar wech me ouie ret eo din anezho. Setu p'en doa gwelet neuze ar frer en doa roet 50 din on dezhañ. Ha me a va jeu, me blije din. On Alfred de Vigny, Victor Hugo, Musset, kement tout. Er, er pezh plijadur am boa e teskiñ. Hag em eus degouezhet em eus degouezhet tout kement hag e c'houzon atav evel ar pezh a anver le classique quoi ma kerez. Ar pezh a vez skrivet e galleg hag a zo brav-kenañ ivez. N'eo ket ar re ginaouekañ e vije dalc'het e pinijenn neuze. Oh non, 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 non. Ar re ginaouekañ na varent ger ebet. N'eus tra 'vel Feñch ar Peul, quoi. Ya, ya, ya. Hag ni a chome... Julien n'eo ket bet n'eo ket bet kaset kuit a skol met Xavier Grall a zo bet. Ya. Abalamour hennezh a yoa er falag a zen oa kwa. Hag pa veze skrivañ div-violet a yoa a bep souch. N'eo ket du oa na setu e lakae e zourn e bluenn liv violet ha goude setu ar mestr-skol en doa un imor undan da vat anezhañ hag ni gave an dra brav n'omp ket oblijet da vezañ tout ez ar memes liv atav er evel bon bon Ha deuet da vezañ ur barzh brudet goude. Ar journalist ivez. Ah, ar journalist hag ar skrivagner disheñvel quoi. Setu n'out ket chomet er skol, petra 'peus graet neuze? Eh ben, p'on chomet er gêr da skol. Chomet er gêr, me gav ket dit e vije lavaret evel-se amañ e Bro-Leon. Non. E Bro-Dreger e vez lavaret chom er gêr hag e Bro-Leon a vez lavaret mont d'ar park. Ah ya. Ha n'eo ket evel, ha n'eo ket evel. Chom ha mont n'eo ket evel tamm ebet. Bon, ben, ya. E va d'ar park gonnet, ya. An dra zo sklaer, ar wech emaon chomet ar gêr da skol. Kaer ha kentañ tra zo lavaret din oa ezhomm da vont da bark ar budoù da da zidrajoniñ, naturel. Ha goude trankil e e poagnent hag emañ plijadur ec'h ober. Hag evel mard oan memes tra niverus oa va zad. Va mamm, va mamm-gozh, va vintin, va c'hoar ha tri breur, eizh e div gramm d'ar poent-se. Setu ar gwele-kloz n'oa ket un dra hag a yoa abalamour 'oa brav, abalamour 'oa ret e vije gweleoù-kloz. Hag al lec'h-se a yoa douar. Ar gwele-kloz zo evel evel ur gambr vihan kempenn kwa. Ya, ya, ya. Hag E vefe e oa ar vuhez ar poent-se. E setu on staget da vont d'ar bodadegoù a yoa a yoa e bourk Kastell, e Kastell d'ar poent-se, selaouit mat, e yoa kant beleg. Kant. Hag en, hag en da eur e teu 50. Dek, dek er presbital. Pemp ha 30 ec'h ober skol e skolaj Kastell. 50 e repoz e Sant-Jozef. Hag er manerioù Oa unan amañ, unan ahont. Etre tout oamp oan tost da gant. Bremañ ez eus unan evit 19 parrez betek amañ teu ganin. Ya, ya. Met pa, met pa 'peus choazet, peogwir choazet az peus memes tra mont d'ar park, 'oa ket aes kaout douar da c'houlz-se. Ah n'oa ket aes kaout douar, se hag ar c'hlechoù ya eno ivez. Met ar c'hlechoù d'ar poent-se o doa talvoudegezh. Abalamour evel e baz, ha va zad da vat, e veze lakaet patatez abred hag evit kaout patatez abred oa ret lakaat patatez teir ar c'hlechoù e fin miz Genver. Ar patatez pa veze patatez abred a veze gwerzhet forzh peger ker. Hag oa ret deomp bezañ aketus da lakaat an traoù, oa ket ar piglouzoù penaos e vijent bet chomet kement-all a dud da labourat ken nebeut all a douar. Va mamm he doa bet un ti, hag a lavaran deoc'h n'oa ket un ti bras, hag va e c'hoar he doa bet daou bark. Setu gant an tri-se hon deus hag ar jardin kwa. Ar jardin. Hag gant an dra-se hon deus hon deus labouret ha bevet ha kresket. Hag ar pezh a yoa, ar pezh a yoa eo div, teir pe beder vioù a yoa hag e veze e vezemp kaset da lakaat anezho da beuriñ teir an hent, war bord an hent. Ha pa vezen ront, arabat dra distreiñ a-raok, pa vezen ront en digaset d'ar gêr. Hag me a c'horroe unan eus ar saout, ne roe ket e laezh evit-me. Hag setu me a roe unan eus ar saout, va mamm a roe re all. Hag taet ar mogerioù ar jardin oa ervennoù hag a veze plantet ar saladenn. Setu an dud eus ar baseal a brene ar penn-saladenn ha al litralerzh, ar guchenn ognon, ar penn-legumaj bennak ha va mamm bet dezhe ar pezh he dezho evit bevañ. Gant se e oa un avantaj bezañ Kaout an atant tost da gêr. E kêr, ya. Met peus ket, peus ket gellet te chom eno? Ben nann. Oa ket a blas deomp tout, ma vije me bet chomet, poan dimezet eo. Ben neuze me lavar dit e vije bet gwashoc'h c'hoazh, pet e vije bet en ti-se. Setu evel-just on bet aet er bodadegoù tud yaouank hag e ranker lavaret ar pep brasañ d'an dud, ar pep brasañ d'ar re yaouank a veze d'ar poent-se er bodadegoù hag e teskemp hervez an traoù muioc'h. Bremaik e vo graet kaoz eus an dra-se, ya. Ya, ya. Met da gentañ, 'peus ket kavet douar e Kastell, 'peus ranket mont betek Gwinevez. N'out ket n'out ket aet betek Bro-Dreger mestra lec'h ma va ma vez gwashañ douar a zo. Ya, met me a veze eus a peogwir oa oa va micher a oan prezidant ar JRC a veze oc'h ober bodadegoù e kement parrez a yoa tout kazimant an departamant. Hag an dervezh oan deuet da Winevez hag soñj am eus oa ur bern tud hag me n'oa ket ker barrek-se ivez. Setu evit ar vave a yoa d'ar poent-se kumunier ar re yaouank. Oas ket barrek evel spered pe evel arc'hant? Oh, evel arc'hant 'vo brav. Non, evel spered eo. Setu e oan oc'h ober ar vodadeg eno hag oan e lenn. Hag an dra-se a zo endervet hag a zo chomet skignet eo va spered. Ar gwazed 'vit ar vave ha tennet va faper diganin. Ha lavaret din kendalc'h bremañ. Hag e oa graet. Hag en doa lavaret din sellout mat ac'hanon. Arabat dit james skrivañ war baper ar pezh az peus da lavaret. Gra en da spered er skeudenn ez ar pezh a vezi e komz ha goude e po poan ebet e komz evel ma peus c'hoant hag e pep hini a intento mat ac'hanout. Ha selaouet 'peus mat ar gentel. Ya. Setu pa out aet da Winevez da zelc'hel da atant, kemeret pa ali da gentañ deus da dad. Ya. Hag en devoa lâret dit petra? Ben, va zad a ouie labourat douar, setu. En doa klasket gwelet hag en atant am boa fermet hag e doa hag a yoa doa mat pe n'oa ket kwa. Hag en doa lavaret din dezho doa mat eo. Konit a rit da vuhez enni. Setu pa out kroget gant Rosalie, ho peus plantet patatez abred. Ya. Hag kaer zo, ne gwirionez out bet resevet evel ma n'eus ket a voien da vezañ. Kamaraded am boa, unan dreist-holl, hag e vo lavaret din an dra-se a yoa fin miz Genver, Louis, memes amañ 2000 fas douar, ha ma pije amzer da zont da sikour ac'hanon da blantañ anezho. Abalamour a-benn daou viz amañ, certain a oan, a-benn daou viz amañ e tennimp anezho. Setu oa deuet an marc'hadourien a veze en atañchoù e prenañ patatez. Setu en doa lavaret din te peus patatez abred ar paotr. Pelec'h 'peus desket ober an dra-se? Oh ket an den. Bon, allez, pegement ac'hann? On ket, o talkanur. Ya, bon. Ben, div donenn A c'haller reiñ din a-benn warc'hoazh ya. Hag honnezh hag a dra mat, mat a-benn poent lein omp da tennet an div zonenn sirtemañ, lazhet anezho ha kaset da da di ar marc'hadour en doa lâret din 'michañs 'deus ket re a vein e-barzh. Oh non, ma'z eus er-maez e-barzh e roan anezho tout dit evit netra. Ya da Bon, mat eo deuet avat. Setu on bet paeet hanter-kant eur hag hanter-kant eur Ya, da c'houlz e oa lurioù kozh, n'eo ket strivet. 40 sac'had 'oa kaset din. Setu emañ bet 200 000 lur. Ma vez digantañ. Hag en ur dont d'ar gêr, n'eo ket an osteleri ne oa aet, Nann. met petra oa aet d'ober? Evel-just peogwir e teuemp war an troad d'ar gêr ha d'ar bourk. Emañ